Selam. Şöyle değişik bir video çekmeye karar verdim. 130 kiloyken neler yiyordum, 65 kiloya düştüğümde neler yiyorum videosu. Eee, Ben köpeği horlayan kız arkadan. Şimdi susuyor ama gene horlayacak, biraz hasta. Bakalım iyileşir inşallah. Bu arada tabii ki de yani başladı. Bu arada tabii ki de 130 kiloyken 130 kiloya çıkarken neler yiyorum ve 130 kilodan 65'e düşerken neler yiyorum olarak değiştiriyorum videonun içeriğini, çünkü doğrusu bu. Önce şöyle bir şey söyleyeyim. Ben hep normal yaşamak istedim arkadaşlar. Ağlayabilirim şu an burada. Yani hep herkes gibi yaşamak istedim. Mesela normal etrafımdaki arkadaşlarım ne yiyorsa ben de onlardan farklı bir şey yemiyordum. Bunu çok net söyleyeyim yani. Hatta arkadaşlarım bana diyordu ki Eylül, yani çok da böyle hani fazla yemiyorsun. Niye acaba bu kadar kilo aldın falan gibi böyle geri dönüşler olurdu. Ben de sinir olurdum. Derdim ki abi bilmiyorum, acaba niye? Yani hiçbir zaman böyle e, çok fazla yeme bağımlılığım olmadı. Ama normal bir insan gibi yiyordum ki bunu yapmamam gerektiğini kabullenerek zaten diyetime başlamıştım. Ama normal bir insan gibi işte kahvaltımı ediyordum, beyaz ekmek yiyordum, reçelimi yiyordum, tatlımı yiyordum, porsiyonumu her zaman büyük tutuyordum. Kilo verdikten sonra da büyük porsiyonu seviyorum herhalde. Sonracığıma yani öğlen bir şeyler atıştırıyordum. Akşam yemeğini geç saatte yiyordum. Akşam sonra bir şeyler atıştırıyordum. Bazen tabii cips alıyorduk. Hani o şey dediğimiz, abur cubur dediğimiz şeylerden yiyordum. Çok fazla tatlıyla aram hiçbir zaman olmadı. Tatlı delisi değildim ama arada çikolatadır, içinde şeker oranı yüksek şeyleri yiyordum. Hamburger, patates kızartması, pizza gibi fast foodlar yiyordum ama hani abartarak yemiyordum. Herkes gibi yiyordum. Sonra şunu fark ettim ki aslında birçok insan zaten çok sağlıksız besleniyor ve kilo almamaları bir şans aslında onların ve ilerleyen yaşlarında aslında onlar da kilo alıyor. Ve şunun garantisini vereyim, birçok insan söylediğinden çok daha fazla dikkat ediyor arkadaşlar ama bunu sizinle çok paylaşmıyorlar. Ama ben normal yiyorum falan diyorlar ama aslında herkes bir şekilde dikkat ediyor. Ben önce bunu kabullendim. Ama yani ne yiyorduma odaklanırsak, biraz ne yiyorduma odaklanırsak her şeyi yiyordum. Yani sebze de çok seviyordum, etimi de yiyordum. Hamur işi tabii birazcık fazla yiyordum zannedersem, karbonhidrat. Ve bu arada bu aralar çok moda. Lipödem vardı büyük ihtimalle bende. Çok fazla değil, öyle ağrılı falan bir halim yoktu bacaklarımda falan ama vücut oranıma baktığım zaman belim daha ince, popo ve bacaklarım çok kalındı, büyüktü diyeyim. Birazcık da bunların araştırmasını falan yaptım işte hani düşük karbonhidrat beslenmem gerektiğini falan, işte paketli gıda yememem gerektiğini, işte efendime söyleyeyim çok şeker oranı yüksek tatlı, özellikle rafine şeker yememem gerektiğini e, gerektiğinin farkına vardım diyeyim. Yani sonuç olarak 130 kiloya çıkarken diyeyim çok fazla ekstrem şeyler hiçbir zaman yemedim. E, İnanılmaz pancar motoru gibi şu an. Ah. Bütün konsantrasyonum falan gitti yani şu an videoda böyle diye bir ses dinliyorum ve siz de dinliyorsunuz ya, çok özür dilerim. Çok hasta köpeğim bu aralar. Göz korneasını çizmiş. Öyle olduğu için de yanımdan başka bir yere de koyamıyorum, kıyamıyorum da ama video da çekmek istiyorum. Ve bu yüzden horultulu videolar çekiyorum size. Özür dilerim tekrar. Bir de tabii şimdi diyete başlayınca sadece tabağındakileri yiyorsun. Bu diyete başlamadan önce yemek yaparken atıştırmalar, işte bu arada her yemeğin yanına mutlaka çok büyük porsiyon karbonhidrat, çok büyük değil ama yani büyük bir porsiyon, yememem gereken kadar bir porsiyon karbonhidrat yiyordum. Pilav, makarna, işte ekmek vesaire. Aslında bunlar tabii vücudun ihtiyacı olmayan şeyler çünkü o kadar hareket etmiyordum gün içerisinde. Aslında vücuda ihtiyacı olmayan birçok enerji ve besin sokup sonrasında bunları yakamıyordum. Kalori hesabından da farklı olarak konuşacağım. Asla kalori hesabına girmek istemiyorum. Ben kalori hesabı yaparak kilo vermedim bu arada. Ben yediğim kötü şeyleri
sağlıklı şeylere çevirerek kilo verdim ama sağlıklı şeyler deyince ne olursunuz lezzetsiz olarak algılamayın. Çok lezzetli, çok güzel yemekler yaptım. Onu da anlatacağım. Mesela sandviç çok yapıyordum. Aslında çok masum görünüyor sandviç ama o sandviçin ekmeğine hiçbir zaman ihtiyacım yoktu. Hani kolayıma kaçıyordu. İşte yanıma sandviç alayım. Ya da işte öğlen sandviç yapayım. Akşam böyle bir şey oluyor. İşte bilmem ne sandviç yapalım, pizza yiyelim bilmem ne. Ya bunlar aslında porsiyonlar hiçbir zaman aşırı büyük olmadığı için herkes ne yiyorsa ben de onu yiyorum gibi düşünüyordum. Ve bu kilo almalarıma bir türlü eee, anlam veremiyordum yani öyle söyleyeyim. Anlam veremediğim için de emm, sürekli hani ben çok yemiyorum, ben neden kilo alıyorum, ne kadar saçma falan gibi böyle bir savaşa girdim aslında. Yani bunu kabullenemedim. Aslında ihtiyacım olmayan şeyleri yediğimi, benim vücudumun herkesten farklı bir vücut olduğunu, kendisine ait, kendi şahsına münhasır mı derler? Yani benim vücudumun farklı olduğunu, farklı beslenmem gerektiğini, herkes gibi beslenemeyeceğim gerçeğini, benim yani bunu kabul ettim. Çünkü benim metabolizmam farklı, benim bedenim farklı, benim hormonlarım farklı, benim alışkanlıklarım farklı ve bu her şeyi etkiliyor. O yüzden gayet kişisel yaklaşmaya karar verdim ve kendimi başkalarıyla kıyaslamayı bıraktım. Verdiğim en güzel karardı. Ve sonrasında da zaten diyetisyenimle beraber şunlara çalıştık. Glisemik endeksi düşük beslenip o açlık ataklarını diyelim kaldırdık ortadan. Konuştukça daha da horlamıyorum arkadaşlar. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Boşuna video çekiyor gibi hissediyorum. Ve tabii yani çok büyük korkularım vardı. Sanki diyet kelimesi insanı korkutuyor. Ben eğer diyete girersem bir daha asla tatlı yemeyeceğimi zannettim. Bir daha asla lezzetli yemek yemeyeceğimi, bir daha asla hamur işi yemeyeceğimi, asla şekerli bir şey yemeyeceğimi, hep işte böyle ot gibi besleneceğimi falan zannettim. Ama böyle bir şey yokmuş. Onu öğrendim. Bunu işte aslında birazcık beslenmeyi yeniden öğrendim ve daha sağlıklı şeyler ve vücudumun ihtiyacı olan şeyleri vücuduma sokmaya karar verdim diyeyim. Yüksek protein, düşük karbonhidrat beslendim. Gene karbonhidrat aldım ama miktarını düşürdüm. Eğer canım bir şey istiyorsa onu haftada bire, 2 haftada bire düşürmeye karar verdim. Hani o zaman kendime bir ödül gibi ya tabii bunlar benim için çok böyle gidip de işte hamburger falan yemedim ya da işte gidip de rafine şekerli bir tatlı yemedim ama onların alternatiflerini yaptım evde ve hani gene rafine şekersiz şekilde yaptım. Ve ama benim için işe yaradı çünkü o isteğimi bastırdı bunlar. Ben gece atıştırmamak için if yaptım. Intermittent fasting dediğimiz o aralıklı oruç yaptım. Akşam 6'dan sonra hiçbir şey yemiyordum. Bu benim gece işte buzdolabını açıp da atıştırma ya da televizyon karşısında bir şey atıştırma isteğimi komple köreltti. Sadece sade kahve veya çay, sade çay veya su, hani bunları akşam sadece vücuduma soktum diyeyim ve bu bende çok işe yaradı. Yani özetle şöyle diyebilirim. Eskiden yiyecek beni yönetirken şimdi ben yiyeceklerimi yönetiyorum diyebilirim. Neyi ne zaman yiyeceğim, ne kadar miktarda yiyeceğimi ayarlıyorum. Ee, Yani diyet yapmak kesinlikle aç kalmak demek değil. Diyet yapmak kesinlikle söğüş, tatsız, işte böyle lezzetsiz tabaklar yapmak değil. Eğer böyle yaparsanız diyetinizi bozarsınız ve psikolojiniz çöker ve sürekli yiyemediklerinizi hayal edersiniz. Yani bunlar bu arada tabii ki yani bir günde olan şeyler değil. Bunları oturup planlamasını yapmak gerekiyor. Ama hani şöyle bir baktığım zaman 130 kiloyken neler yediğim ve 65 kiloya düşerken neler yediğime bakarsam sadece hayatımdan çıkardığım, komple çıkardığım şey rafine şeker oldu ki çok zararlı zaten. Kanser hücrelerini besliyor vesaire. Hepiniz biliyorsunuz artık. Ama tatlıyı kesmedim. Onun yerine meyvelerle, hurmayla, muz ezerek vesaire gene tatlılar yaptım kendime. Sadece biraz daha doğal beslendim. Gene çikolatamı yedim ama mesela kokonat şekerinden yapılmış çikolata buldum. İçin şekersiz vesaire. Bunlarla değiştirdim. Koca bir çikolata yemektense bir parça yiyip nefsimi köreltmek üzerine oynadım. Çünkü hep şunu düşündüm. Bu kadar çikolata da yesem son lokmada ağzımda aynı tat kalıyor. Şu kadar yesem de o aynı tat kalacak yani. Onu hepsini bitirmenin ne anlamı var Eylülcüm diye kendi kendime telkin ettim. Öyle söyleyeyim yani.
Bende çok işe yaradı. Acayip dağınık bir video oldu çünkü arkada köpeğim sürekli horluyor. Bugün de böyle idare edin. Ne yapayım yani? Yapacağım bir şey yok artık. Öpüyorum.